Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 17, versikulo 24. Ammo ti manakam ti tumutop nga aramid na. Ado ti erugi ti awan nakam na, ngampulos nga awan ti maibanag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Madama nga agad-adal ni Tommy iti kolehyo. Ita, agturpos mati adi na iti senior high school. Adda ka di parikot no kasta bakit? Ay, ningay Gina, makapagtuloy nga tamat nga agadal iti kolehyo. Anya nga iti amok bakit? Damagam iti ubing no kayat na ti agtuloy adagos wenno saan. Umanay nga tati sweldo ni Juan no aggidan da nga agadal iti kolehyo. Day tati saan tanga mo? Ngam ko namat ni Tommy nga iso ti ipangpangruna ta apagadalain. Anya kumangay tinagdumaan da iti adi na. Gapo siguro ta lalaki. Iso ti agbalinto nga ulo ti pamilya. Agpatuloy ako mga agadal iti kolehyo, nanang. Kasano nga aggidan kayo nga agadal iti kolehyo, anak ko? Ang mga no saan tayo akabailan? Kumaano dakkel ti sweldo ti amayo? Agsardeng ka pay lang nga agadal, Gina. Agturpusak pay, sakpay nga agadal ka. Kasano ang makaturpos ka? Kat kanayon kamat nga agsukat iti kursom. Jak nga rod kaya ti mo na akursok, iso asino katak. Kas mula pagpalpalabasan iti oras ti pagadalan. Anya ko ma? Saan mo't asayang? Tadamot inadal ko. Lima ingak. Kaano ka nga agturpos? Nusukat kamat asukat iti kursom. Sayang ti oras kan panawan, agraman kwarta. Agtal na ka man. Nalalaingak mo't lang ang itisi ka. Apok, apay ka di analiday ka asimungad. Lola, kaya't ko kumati agpatuloy nga agadal. Ay kat agtuloy kalata Saan mo't ka no akabaulan da tatang? No agiddan kami ka ni Manong? Ay saan kan nga aglid ay apok. Tulungan da ka ni lolom. Agpaiso ka di Lola? Makainrulak matlaangan? Wan, apok. Maikarigatan mi pailaang mat ni lolom. Agyaman ak Lola. The best kayo at talaga a Lola kan Lolo. Ikarim igaid mo ti agadal. Tapno makaturpos ka. What Lola? Saan ko atuladan ni Manong? Amano atawunan iti kolehyo. Saan ka di adandanin nga agturpos? Upat atawin nanton iti kolehyo. Andapay lang iti umuna ato kad ti kolehyo, Lola. Anya, kasano anapasamak ti kasta, apok? Kanayon na abaliwan ti kursona, Lola. Saan ko maawatan timbaga ni nanang yaw? Saan ka no pa'y gaya magturpos nito may iti kolehyaw? Day tangarun ti parikot tatang. Kanayon nga agsukat iti kursona. Ay na, lumakayan iti pagadalan. Ngam awan pa'y na iturpos na. Upat a kurso ti inruginan, tatang. Ngam kadaagin rol, baliwan na ti kursona. Ay, kasta mitlagayam. Apay nga ipalpalubos yaw. Impalubos may ididamo, takunana ang narigat. Ngam di mi mo, nga ulitin na gayam. Adda kayo dayta, no pagadalin nyo pa'y ni Tome. Sayang laeng ti kwartayaw no kasta. Apay kanayon kang ada itirwar ti pagadalan, Manong. Sak ka di ti sipsiputam. Masya na kadagiti dadakkel ta. Awan ka di konsensya? Apay anak ko na mga awan konsensya. Pagbanban no ganda ti gasgastosam. Di ka kadimasyan kadakwada? Ha? Iso nga ron nga agad dadalak.
Agad adal ka itirwar ti pagadalan, manong? Bakantik ita, isong adak dito irwar. Itay pa'y bigat nga adda klase mi. Nakitak iti tawa nga adda ka ditirwar ti kampus. Awan ngamin ti profesor mi. Apok, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at mat, Lola. May mayat ko man wag samarak. Tapno mabit ko amalpas ti kursok. Ay, kat iremedyo tayo. Apok. Basta agturpos kalakit, day. Wan, Lola. Saan ka daan nakita yung dagiti grado? Kat na nga to damat. Wen, apok. Ang ni manong mo. Ay, makapadismaya. Ado, dagiti subject na asaan apimasa. Kanayon nga minasana sumrek, Lola. Ay, Ay, jak mo, iti kapsat mo. Iso ano dumawat kanyak iti kwarta. Ibagak nga awan. Saan nyo ka di nga ikikan, Lola? Ay, saan? Sayang laang tinagbanugak. No ited ko iti kasjay a klase ti tao. Apaw, kwinta man, numanon tinagastos mo iti panagadal mo? Saan kun ama kwinta, lolo? Gapaw iti kaadunan, saan mo na makwinta? Hanya ita ti maipakita man na adal mo iti manu atawa nakaadam iti iskwilaan yaw. Ipakitak nga damat na adal ko. Agnegosyo ak, lolo. Ipakita ma, saan lang nga iti sao, no dikat iti aramid. Ipanagnak ko nga damat amok, lolo. Sige, kariten ka apaw. Ipakitam nga raw ti kabailam. Agaramid ka iti pakakitaan. Saan laday ta agpangpangas ti amawm? Ikandak nga ron iti pagpuunak. Tagnegosyo ak, lolo. Anya? Sayang lang ti kwarta, ama ipiyarkan ka. Mangrugi ka manay, ngem awan tumanen ti banag na. Anya ka di ti pagmumuryutam, Tommy. Apay akayat da lolo apagadalin ni Gina. Angam siyak, di da kayat nga ikan iti pagpuunak. Pagpuunam iti? Agnegosyo ak. Anya ko maanegosyo, anak ko. Amom, saan da kayat nga isugal ti kwartada iti awan kasiguraduan na. Imbagak mo't agnegosyo ak. Saan mo ang mapabasol ni lolom, anak? Si Kaa ti mangipamuspusan. Agtrabaho ka, tapno maadaan ka iti kwarta. Ipakitak kada kayo. Ama adda anak tumat iti kwarta. Saan ako na dumawat kada kayo? Adamot diskartik. Kat ipakitam anak ko. Saan laeng nga iti sao? Aramid ti pakakitaan. Agsagana kayo, Lola. Ay, anya nga iti isaganak, apo. Umadanin ti panagturpos ko. Mapantayo iti universidad. Buyaan dak nga agmarcha. Ay, kasta ka de, apok. Ay na, nagsaya atin. Saan ko pa'y nga imbagbagaa? Tapno sorpresa. Ay, kunak no inton umaypay laang a semestre. Nalipatan nyo ka din, akanayon ti panag-summer ko. Ay, pagsayatan nagagpaysaw, tanag-summer ka, apo. Isungarod nga inananusak ti nag-summer, Lola. Ita, nagbungan ti panagan-anos mo. Saan lang asyak ti nagan-anos? Uray da kayo mat, kanilolo. Lola, amin tayo. Sayang, anak ko. No kumaimpasnak mo mo't tinagadal, nalpas ka kumaamutan akas ijay adim. Jack man mo. No ape amarigata na kagadal. Saan mo nga amin nga ipaspas na ti panagadal mo? Saan ka nga interesado? Kasta nga ta, nanang. Tinasayaat nga ramidam ita. Agtrabaho ka, tapno damot kwartam. No di mo kabailan ti trabaho iti daga, kumporme di tan a trabaho, nadalus lakit di apagsapulan. Inaklag pa isuro kinilulong ag kitikit, nanang. Ay, may mayat pa'y. No masursurum ti agkitikit,
Adamot mahuna apag sapulam. Lolo, agpaisurok man nga kitikit. Maanusam nga ta. Tikas to'y trabaho, masapul ti anaws, sirib kan gagayt. Padasak a lolo, basta isurunak. Ngam, apay akasapulan ti sirib. Tapno makapanunot ka iti bukod mo nga aramidain. No anya ti itsura ti ikitikit mo. Tapno san ka nga agtultulad iti aramid ti sabalay. Madi ka di atuladan ti aramid ti sabali, lolo. No makita ti akin aramid, amunan at tinulad mo ti inaramid na. Kastagayam, lolo. Katapno maawatam ti kayat ko nga ibuksilan. At damay sa apasamak akayat ko nga ibagakan ka. Anya na ita, lolo. Inta pa iti salas, tapno may mayat ti panagtugaw ta. Ibagakan ka ti amin. Bakit? Napanandag iti agkabsat. Ni Gina, napan ije pag-up-applyan na iti trabaho. Itakano nga min ti interview na. Ay, sapay ko ma, tamaala ni Gina. Ay, katjay matkabsat na. Ay napanan na nga tamanen. Napan ije shop ni Tatang. Imbagak nga agpaisuro nga agkitikit. No kumata impasnak na ti panagadal na. Adda kumamat nalpas na. Awan ti pabasulan na Naitad kan kwa na amin agundaway. Ngam di namat ginundawayan dayta. Ay, di nala tinulad ti adi na. Nakalpas iti kurso na tamanakam nga anak. Ngam uray kasta, anak tapay laeng. Data ti mangidalan kan kwa na iti husto adan at ibiyag. Ita, dumngeg ka iti ibagak apaw. Adda dua ang nagsalip iti panagaramid iti basket. Sagpipituda iti basket nga aramidain. Agduduma adi sinyaw. Ngem limitado ti oras a panagaramid da. Apay nga, alimitado ti oras, lolo. Dakkel nga minagatad ti premiaw. Ket gapu ta limitado ti oras, sigurado asaan da amalpas amin ti 7 a basket. Adda ka din nakailpas, lolo? Day may isa. Tapno masigurado na nga iso ti makagunod iti gungguna, rinugyan na ti maysa. Idi nakagudwa na, nangirugi man na ni ti maysa. Kat di may sangay, lolo? Intuloy na aging gaanalpas na ti maysa. Nangirugi manain, kat kalpasan ti maysa, inrugi na ti may katlaw. Awan ka di pa inalpas di imuna, lolo? Nangirugi manain iti maysa, aging ga iti may kanam, ngem awan pa inalpas na, tapanay rugi laeng ti inaramid na. Anya nga tinapasamak iti udi na, lolo? Nagtingtingain ti kampana, kayat naasawain, nalpasan ti oras. Ket kinita da no mano tinalpas da. Sino nga iti adu tinalpas na kadakwada, lolo? Jay panay rugay, narugyan nan ti may kapitaw, ngem awan tinalpas na. Jay may sa, nakaaramid iti upat a basket. Ita, apaw, no sika ti mang premyo kadakwada, asinaw ti premyo am kadagiti dua. Diyan nalpas na, lolo. Diyan mat ngamin may sakit, panay rugi laeng. Awan mat nalpas na. Amumot gayam. Kasta ti aramidem. No anya ti rinugyam, ilipas mau. Itatandatan dito'y sapkaw. Damagak ba na paok? Saan ka di asumuko manain, adi mo pa'y narugrug yan ti agkitikait? Saan, lolo? Tapno sa anak ama itulad iti nagaramid iti basket, apanay rugi? Nasaya at nunawatam ti inistorya. Ti sumuko adagos iti inrugi na, adi na pa'y inlepas, ad-adda nga awan nasaya at apagbanagan na. Ikagumakitan, lolo.
ilipas ko ti irugik. No kasta ti aramidam, makitam tao ti magapuanam. Ngam no saan mo nga ilipas? Anya nga iti makuna ang nagapuanam. Ala lolo, mangrugita nga ruden, tapno adda malpas ko. Sakbay amang rugita, masapul nga amuampay dagiti alikamen, kenno kasano nga aramatayn, tapno na anayas ti panagtrabahom. Anak, kumusta mo't nga iti panagsursurom nga agkitikit? Saan ka kadimanan asumuko? Saan tatang? Diyak kaya ti mayarig iti inistorya ni lolo nga aglaglaga iti basket. Apanay laeng rugi, ngem awan nalpas na. Nukas ti aramidam. Makitam tumot lang tigapuanam. Ngam no sumuko ka, gapu iti kinasadot. Kan saan ka nga interesado? Ad-adda asika ti maawanan. Tadi ka makasursuro. Agpaisot ako nayo tatang. Iso a jerinog yak nga ingkitikit asinanwang. Uray narigat. Ikagumak nga ilepas. Katinton malpas mo. Addan maipanakal mo. Taaddan nagapuanam. Wan tatang. Narigat a talaga jerinog yak. Jak amo. No aginggat kaano amalpas ko. Iti anyaman nga ang gulo ti trabaho. Gagat ken anos ti kasapulam. Tapno magunod mo ti baligi. Tomi apaw, apay ang nakarupangit ka amang sangsango di ta obra maestram. Adda ngamin basit kurang itikilo na lolo. Anya ti imbagak nga alikamen arumbang nga aramatem, no dandanin malpas ti obra maestram. Nagrigat lolo. Ngam ikagumak nga ilepas. Ilipas mau tapno adda makuna ang nagapuanam. Wan lolo. Lolo, nalpas kon. Naliha kon ti inaramid ko. Nagpintas ti inaramid ko asinano ang lolo. Ay na, ita, addan makuna ang nagapuanam, Tomi Apok. Dakkel a kwarta da ita, numalakaw. Inan anusam nga inrugay, aging ga analpas mau. Ti manakam a tao, ado ti magapuanan na, ngem ti pasig arugi, awan to ti malpas na. Papagayam, ditan ti naggibusan, ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.